Icche Aprilor first week, second week tumolli, Biju lungelli, Gangtokottun Nathula Pass Chin borderot jadei ejo sak sak borof lagot paoi. O, borof sele ejo, borof duribar ole ejo. Hajor de, hajor de. Horola de. Song Molego hanjaba uguredi ropeway, iyan 14,500 foot ojolot dojja tolottun. Udine hanjaba ekkere juro. Ar ta muro budi eje hanjaba juri eje ekkere lu buboi bidire bidire. Pottan block oye. Tun Song Molek borof jekkene December, January, ei paniyano uguredi adi jei pare, sedokke borof jomi jaigoi. Kashmir, Ladakh ja potto noi, hanjaba hure Sikkimot ele borobo mon dola dola heyo paribegi. Dejottun jigune Nepal, Bhutan duon dej bereba tarar lagibode horoj hanaun bad di, hintu ami hanaun no puri. Hana bade jonor 1.5 lakh hamakkai lagibo. Hiddey flight fare homotte bej, flight fare homotte bo bana tinan route-ot flight fare jonor 95,000 hoite 1 lakh tenga puribogoi. Te jigun bana Tripurattun berebagi tarare ami land route-e anibong Bhutanot, sigun ek group obak, ar ek dagi Nepalot o ebak, siyan olode Buddhist circuit guriba. Buddhist circuit guriballe ekko tour ebak Tripura, Assam, Arunachalottun, siyot o 40-50 jon ba 70, 80, 90 jon oi paron. Tara loi bekkun egottore ami 100-150 sakko jador manuj Kapilabastut egottor loi September major 24-25 tarik. Hamakkai amar loge somar bodo. Bari exciting tour obo ibe, historical tour.